Ar ddiwrnod dathlu gwyl y Pentecost, roedd pawb gyda'i gilydd eto, ac yn sydyn dyma nhw'n clywed sŵn o'r awyr, fel gwynt cryf yn chwythu drwy'r ystafell lle roedden nhw'n cyfarfod. Ac wedyn, roedd fel petai rhywbeth tebyg i fflamau tân yn dod i lawr ac yn gorffwys ar ben pob un ohonon nhw. Dyma pawb oedd yno yn cael ei llenwi ar ysbryd glân, ac yn dechrau siarad mewn ieithoedd eraill. Yr ysbryd oedd yn ei galluogi nhw i wneud hynny. Bryd hynny, roedd Iddewon crefyddol o wahanol wledydd wedi dod i aros yn Jerusalem. Clywon nhw'r sŵn hefyd, ac roedd tyrfa fawr wedi casglu at ei gilydd i weld beth oedd yn digwydd. Roedden nhw wedi drysu, am fod pob un ohonon nhw yn clywed ei iaith ei hun yn cael ei siarad. Roedd y peth yn syfrdanol. Onid o Galilea mae'r bobl yma'n dod? Medden nhw. Sut maen nhw'n gallu siarad ein ieithoedd ni? Roedd Parthiaid yno, a Mediaid, Elamitiaid, pobl o Mesopotamia, Judea a Cappadocia, Pontus ac Asia, Phrygia, Pamphylia, yr Aifft, a rhan o Libia sydd wrth ymyl Cyrene. Pobl oedd ar ymweliad o Rufain, rhai yn Iddewon ac eraill yn bobl oedd wedi troi at y grefydd Iddewig, a hefyd Cretiaid ac Arabiaid. Maen nhw'n siarad yn ein ieithoedd ni ac yn dweud am y pethau rhyfeddol mae Duw wedi ei gwneud. Dyna lle roedden nhw'n sefyll yn syn, heb ddim clem beth oedd yn digwydd. Beth sy'n mynd ymlaen, medden nhw. Ond roedd rai yno'n gwatwar a dweud, maen nhw wedi meddwi.